Oras madihamuna amat taraja dohot inatta soribara. Rohami usai di bagasat tikyon pada pakkubuhi mendapat tokamuna di inganamu nabi. Anggiak matutu barita hai pason jelas ni roha jinupangan di video nami di bagasan tikyon. Video nami yang nomor judul ima rahasiana asaboi hitam madukata. Di video nami sebelumnya nungawat kami season pertama. Jadi di hamuna amang inang udu tihami mamse mabain video season kedua. Anggia tutu lam taatusi ima taringot tu nama tohata. Di video nami na sebelumnya nungaw tariasok kami jalan nungaw patorak kami. Taringot rahasiana asaboi hitam matok hata di ganu ulaun adat papatakotai. Ima rasyana na perjulu taharing kasom maddohoti ragam ni ulaun adat papatakotai. Terlumobi tu konten-konten na matok hata. Ala somal do di piga-piga ulaun di pamasa do matok hata di ulaun. Ima na perjulu ima taringgas semua maddohoti ragam ni ulaun adat habatakotai. Napa duasa molo nunga ringgas sita tong maddohoti ragam ni ulaun boha tutu. Asa ona holan na rame-rame hon palul udur hon tapalu maju tabam maju tarutta na maddohati. Tupe hagir-gir manu mandi keringat jala ikut do memang beluson. Mula nunga tutu taulahon ni amanginang tajugul humamsi tauruti mula kula. Pasti do maribar ibana di nasahali sahat tu nasapuluhan. Asal mata liar rohan ang pikrata tetap bori pakaterte. Asal mau nak tasarupam atat tanah perjuru tu na berikutna. Atau masuk meita musi amanginang tu season na kedua na asalam tajo mate imane dokon bolo nunga di asa ko di asa do terus asalam dapat asalam tajo asalas bui hita matok kata di piga ulang udu ti hai mau se amang nang bolo satoluk do hita dah jina patuluna ima rahasia na asa bui hita matok kata imana patulusa tahari kottoma di nama makke bahasa Batak tu bahasa Batak te boha tu somallo hita di tano perserano terlumobi di hita akan apa survei burang do hita nagabi marbahasa Indonesia ala di Rokodi di kota tinggal di tanah perserahan dan di Bona Pasungki kurang nagabi marabasa Indonesia. Jadi buhado tuh di nalam karikoton bahasa Batak tuwe di tonga-tonga ni permulut. Allah hita suku Batak na tinubus ni Tuhan ta Yesus Kristus. Tajak kodo ada Batak kotai di tonga-tonga ni mulut. Molo ni akana somacakon ba na sida maite. Ale di hita ro na tinubus ni Tuhan ta Yesus Kristus. Selaku hita halak Batak tarik kotama bahasa Batak teng. Kita ngatonga ni permuluan ta cingano pare. Molo ni akaragam ni ulaon gabi marabahasa Indonesia hita. Idara pola mahuanya. Alai kurang do hita na mampu mariti perulot na maragami marabahasa Indonesia hita. Alai giliran hita ngatonga ni permuluan ta cingano pare. Marabahasa Batak tu berita. Pas dia mangina pas dia deh jadi itu tuh kucina rahasia na nomor tu asa lam tatu sini konten-konten nama dong hataon tahari kotom nama bahasa Batak tuwe taberang di zaman pertikianan sinarion amang inang kurang kasukuna asing nama cakon na olu na sida
gabi dapat marga manang gabi buru Batak nasida abe sen suku na asing do nasida tapanot noti jala taparrahum manasida 1 tahun 2 tahun 3 tahun bolu di silo rohani sida jala na kurang terberit kami tung maloma nasida nomor bahasa Batak dia tu sinasida nangit adat habata kotai ala dilerra nasida rohanang pikiran nasida uli jadi dingkani adat habata koni iro di rohani nasida jadi buha mahita tutu naro ima ita na suku Batak tak takar ke kotobe bahasa Batak bertai apa itu konten-konten nama dok hata dangarong dipakai berbahasa Indonesia dangarong ikut do berbahasa Batak atau ikon tarik koto dotong nomor bahasa Batak tu walau masih pada gabe lomos rohanami dihamuna amang inang zaman pertikaian sesionario molo tabereng majo di grup-grup tersongon HP sinuengon imaja HP apa Android sinuengon somal lo tahiyuton aka perpunguan bunga marga manu bunga persautan ini marhite grup WA na di Patuban si ada bunga asabat kami contohnya lomos ni rohanami taringot tu konten na makarikoton bahasa Batak di piga-piga bunguan marga oleh orang berita abot ni roha manang berita na moding majo di grup WA nunga moding keluar ke on inna ma buah-buah nai pasah di grup ama musi urutan nihatan selanjutnya na somal na adong di HP Android sono molo na periksa hami amang inang na somal hata di mengyut di puri ima hata rip abe rip sian bahasa Inggris to abe judul la di gijang bahasa Batak tu baru nunga marujung golo on inna tutup usia on inna nak kini manang tulu jom na salpun inna abe roma mengyut hata selanjutnya nama dok rip polo dang turut berduka cita sian 30 marang 100 no komen olong gumurang bahasa Indonesia nama dok turut berduka cita abe yang ko nama dok kon dohot marhabot ni roa piga-piga punguan marga pungua persautan inna roha pengisiniak kalak Batak gabi lomos roha gabi otik dong nama karikoton bahasa Batak turun walau rotok si soni bading gemania lusan dohot marhabot ni roha sian hami keluarga on tudos mai bana dok judulna dilepakinak ni nunga marujung mulu ini disambut maritor komen ima dohot marhabot ni roha sajalur mi ba sajalan bahasa matutung bahasa ya te ala ima naknin kurak kita naritana perserano tang makarikot tabe bahasa Batak tuwe di tonga-tonga ni permuluata siga no pare atong betamu mamang ina taharikot toma bahasa Batak tuwe te boha mahita tutu na otik-otik na maboto bahasa Batak tuwe bahasa Batak majo nong majo tu suku-suku Batak dia tabadik ko mahita mo nang mamak di bahasa Indonesia dongat tanakin na rosa suku na asing kalau suku na asing dicakon na sida gabi suku Batak na sida di ain dicakon na sida gabi buruon ketemu mado ita halak Batak sinak kening Muhammad ceritanya si ana ro si Jawa di ban margan marsiajar na sida 3 tahun ujung na dapat ni sida berbahasa Batak tu berbahasa Batak ro mahita na asli sian suku Batak do nunga lam manipis perbendarahan bahasa Batak so tunggu dah gabi si pengajari nak nin suku na asingi nang majakon
ina uli na dengan ni adat Batak Rotai gabi pengajari tu hita nasa kotik nama perbendaharaan ni kosakata bahasa Batak te ale digijang ni ale amang inang tungpelo masoroha marnida sisongani arong dosa da kebanggaan di hami bolo di kemajuan ni internet na arong dosa da huber kami di grup di Facebook mah hurukop kami bolo tukpe hubari na sida grup on dada nama muji na sida alai memang salut da mereng grup ubari hai ma grup ima grup upasa adat Batak Masyarakat grup upasa adat Batak Masyarakat ima guar molo dong masuk tu sinai baru di anggota masuk mana sida di bana sida atau bahasa Indonesia lau patadau diri di sini marisikona atau do dia bukan nasida mariti admin di sini ala na di bado di judul ni grupi ima ikon marabasa Batak to ikon marabasa Batak do pangisi ni di grupi do komen pe do nama posting pe ikon marabasa Batak mau lihat mah di nasida di grup upasa selalu dibantu nasida jala memang kami pe pangisinya di bagas do jala dang holang huwa tau kami nga baca kami akan narong di bagasi no 5 tutu tersongon di kami yang kepersiaja dapat kami saw di kotik sian grup jala sani mamusi tempur di kami perbendaraan ni bahasa Batak boha dihamuna amang ina satuluk meter siate tarik kotoma bahasa Batak tei alarong patuhan bolo sohita be isebe dang mungkin tong kuna asing melestari honi dang mungkin be ala hita nama hita suku Batak na puna adat Batak tradisi tei hita ma na melestari ala na suku nasingi melestari yang suku ni nasider be nasida satuluk meter siate dia muna amang ina dalam Muhammad itu asa tetap lestari adat Batak Kota. Jadi nakin nomor 3 ima taharik kotoma marabasa Batak di tonga-tonga ni permulut ta sigano pare. Napapatsa rahasiana asa marcajar mahita tu ima hatana tonga. Arong syara cerita uban hami sa na cepek arong masyara padohan di pahuppu tu upung di dokma upung dona diuluminin bawalo matong mangam upung na mabili hatan di pahupune son na pakasaru abe bolo taboto do manggati hata ulu sinak nini gabi hata si majujung labok ma bikion sa sitong natong dono ni pahupui upung do na di si majujung ni inoronima amang inang inarohanami rahasia na napapatsa tapersyajari marbahasa natongami asa pas tu hape haanna naksimbarang bihata-hata pe lau sidohon ido bena tabuna ulina jala ulina bolu tabigi pakkatayo disara ulang adat Batak Kota terluwe binarosien bono pasugit menumaduk hata asli Batak hidup dipaki nasida bahadiamu namangna tuturi hamu hami ate rabbana posoon dalan nami makari koton jalan lestarion adat Batak Kota itu selagi kita halak Batak na tindomus nito hatta di tonga-tonga di permulut tasigano bari dihaliangi adat dohida di tonga-tonga ni mulut sian na tubuh saat tunamodin dihaliangi aga adat Batak Kota dong
ida di tonga-tonga di permulut. Jadi unang betok tak polis, unang bita pada cuek tak manang cuek aja ini, tawat to. Record di tonga-tonga di permulut. Alana dangarong na taringot tu numadok hatawan na instan ikut do diguyur diasa asalam tajong bolong tajong boy ma menali parangi tu au na karas la chongni ro hita bolo lam taasa lambui mahita tu naik jenjang na lebih tinggi bolo taban majo jenjang paling tinggi gabi raja hata bonang maju di sini apalagi kelas 7, kelas 4, kelas 5, kelas 6 mula songon taringo di persekolahan di SD. Jadi naga sukum ni sih masih ajar hata tonggam ni sedih mata rapot teh wah tu mula setolok di ita amang inang macakon saran jana pendapat nasihat kami di zaman internet sinuengon tang adong be namaon si dua tersongkani bolo adong nang si dua nami taringot tu namar hata tongamon adong do di internet disajiho konten-konten lima taringot tu hata na tongan ceturuk meter siat emang nyapa dua samsi asalam tetap bori hata tongami asalam dapota ringgas mahita mandohoti pertanyaan na pinatupan ni huri ala di pertanyaan ni hata-hata tongamdo na di pamasa di sini tersongonam mah hata na mulai hati madi muna amang inang ala nunga dapat pertikian ala nunga dapat tikina asa tak kemapatan yang ada di bagasian tikyon ini amang inang do di dokut di sini nang belai itu ala amang inang non ada tongam na merangkuk tukang bawa do ada cara pengalaman pribadi nami matutui manangihon hata amang inang ima di video namin di sebelumnya ada orang na pertama sekali dia patupa pertanyaan di jagunan Roma amang pendeta di dok matuhan ini dia dong amang berbagai ini mbah horas mah amang kami mah berbagai ini nah wah tu labok di si pareo mabiki iba nunga di gora amang apa yang naroh tu hidup iba marhasomotan masa dia muna amang ini satu lok mai dari siete opat kerahasiaan anak ini di session video namin na padua non di video namin na berjulu ima ringgas mahita madohoti ragam ni ulawan adat pada kerute ala di tonga-tonga ni ulaw ni adong do konten selalu do adong madoh ada di tonga-tonga ni ulaw na padua sa mulu nunga joti tam ringgas madohoti moha tu tak perlu majo taruta lama dokada persahalia mulu nunga ta jugul homo se ta dohoti muse tinggil hita manangi idia naneng akasiulaun manang konten-konten na madokada dohok mahita di sini mulu na terserang tapalu rupi taruta iba kasi tikon magcenti mahita ikom madokada alanya tang adong jol mandabuy mga bati ol hita ng madokada asal ma adong tutur tadi si jal madokada ipi hita tutu sian konten tutur tema bodo-bodo hita ata siya buru mata pasahan unang atong hata pas pasok sian hita bodo-bodo satulok hita temang satulok mati ini manakin sampai nomor 2 di video namin tabawi hamil mo siya ima tahari kotoma namar bahasa Batak itonga-tonga ni permulut sabuhado hita na bakal buhi madokada
Molo bahasa nasional teh itu tapaki. Ala adong dorsiko ni molo mar bahasa Indonesia itu. Giliran nang di pos tatai lau hatawanot tu sasahalak komar bahasa mahidanya. Abi bahasa tung susah hidup diterjemahkan tu bahasa nasional teh. Gimana tulisnya? Nah bawa bahasa marjajar mahida atau tonga. Asalam di pos dan kata nakasar bita pakai di taringot tu kata nama tok konten bentuk hata boha dia muna amangina nunga bete atong dia muna amangina bolu tumpe adong hata nami na terlalu manigati rohanang pikiran muna kirohyamu mahami rabbana pason didasari syada ko hata nama dok talestarihon ada tabata prote ido nama korhon hamin saya membain konten madok hata buha tutu ita ro alak bada bahita mana melestarion ita ala kuna sini melestarion kuna nama tongi mau lihat deh mak dia kasih kuna asing na uli di dia nasida di cakon nasida di lerro nasida gabi marmarga nasida manong marbur nunga tabarong ngatta na gabi manapor na bori ada tamata kote unang betong kita sila ko bata lam sumurut hot mahida di hadiriot teh ido teh mangina tonga manginang di bagasan serep ni roha jala untuk ni roha molo tungadong hata nami na marsalpo mangido hami sian elek ni roha nami so tung dibok kamuna amanginang tu bagasan ni roha muna ate dang napacaw-caw kami dah imana kinna hutip kami Muhammad itu asa martabah bilangan ni kadongan nagabi malo martohada ala dua persida na buta adat lot na memboto adat disom mahidat tong disiamuno terlumo hida na macakkon adat habata kota na sa macakkon balasida me hida ro na disabuli siamuno na macakkon adat habata kota talistari umpati nido ate mangina satuluk meda sih irto jadi di penghujung ni hata namion amangina mangidum hami tuamu anggia molutung marepolar tutu video namion arung do di tulisan subscribe wah tutu tapi encik mete do lonceng nih anggia tutu margogo hami tu hari mangihut lau patu paun namar hadoan tu ada tabata kutai lima sama padohan ni atau pasal sibigo ambaroba rara hulik kulina na uli do na so adong rupana molo sai uli pakulina jadi tersonga ni majolo dia muna manginang oras ma dia muna saluhutna tabima sian hami na makata